Men er det noen som har kommet i mål, da? Nei. Du leder. Emil. Ah, Emil leder. Jeg er fucked nå. Ah, hello, Big. Håper du dør, Big. Håper du dør. Fuck you, Big. Hello! Hello! Nei! Men du driver! Varför blir du så snabb, Marcus? Jag vet inte. Åh, jävlar, vad smidig jag får! Vad i helvete, Big? Vad fan håller du? Jag klipper det där.